Genau. Gefühlsrasling. Gefühlsrasling hat es schon. Film video tafib tutorial le nu tikilluwa ti umalik klaasimataqarpunga siullume qaasinnaawa ila aallartinniaran film video tartungornaarluni imma assiliviit mikinern aallartillun iluarnerusartoq makkuwa soorl assersuutigineqarsinnaapput sauni iluartu kasiupput aallartissitigaluit assiingitsorpassuan peqarqinigassaqarpoq panasarnikkeqarpoq aamma canon mikisunaarpeqarput una mikisoq HDMI 4K med filmmiljøer sin navn. I meget med den søger til HDMI i mange tilgjørende filmmiljøer med, der er 4K, så det er ingen der råd. Der er sidde i vinde penge af til rammer på, i dag det ser på Aperture. Det skræmmer noget især når jeg sidde i mod. Der var du Shutter Speed. Jeg sidde i med du sagde dagene, den der var du ISO'er. Det er sådan et eller andet akunnerasen, når man kommer til så kan man nok det tige sig nok så især så sag. Aperture det samme f-stop i matte linse med den akutessa. Da linset f-stop i lidt andet indenrig der går der når sådan det filmer det til at sige sin næsapport. Ingen andet normalt lidt f-stop i lidt der går qaama nerusum assili assiliinermatornerartop soort silami ullukkut taamaasillutik aqunneqarsinnaasarpoq aperture amerlanertiut linsikkut kisian aam makku instillingiatiut aqunneqarsinnaasarput tustan aperture shotteru takku marluutillugit aqukkukkit taa taakkua depth of field saqqummersinneqarsinnaasappu Tauru filmityt isikko kannaa sollu takuna karsinnaa ngollun tässäni. Sollu una fokusofiuk arlaan taa tynnuli aku taa ersonnollunna sollu taan akussinnaa luu kanu ersonnollu tigissanarsu qimalu niit kanu ersaat tigissanarsu tynnua niitto. Tistissuun taa pääsini karsinnaa sappu. Tau aisua atonna kattoruissuu sappu kaamanak asiliimi qanuittuussussaanersoq soorlu unnukkut filmmiliorniaruit immalun assiliniaruit taa aissua qaffasitsingaatsiassavut taamaasillutit taa assiliisinnaaner annertunerusinnaangussoq kisianni aissua qaffatsingaatsiarukku aam isimaqarsinnaa crane inikkaluttuinnassas assit tas torneerpassuit taamaatum filmmilioraangavit nalinginnaasumik aissua annerpaamik ma oltohonnoi missäni toppu. Kisien esiliivi pitsän kokaduttuin nattaramik, kaffekaduttuin napaam täynnä. Kisien famhonnoi oltohonnoi kangel nevel saanne osaisi filmidioruit. Appaktisin nää se on edin am. Syli appasin nousin nautti sen ääni. Ingam sire miikkuit maahonnoi. Asukki appasin nousin nää Takua irinjana kattussa sussat pingaanna sairaa juppu pingasut. Tää kaamana pillu. Tää mangi pät irimana amkukkusa kattaattussa sellun. Esiriivin pitkoisliattua arvit. Tää vaatis engin avulaattun nuusinnaan kussaatit. Solti SLR-it. Tää mättäänä kattattut. Tästä takua tonne rassinnaa. Uku filmiliorsinnaa lutillu esiriisinnaa. Ukkuna aqinneqarsinnaa sarput instillingiatigut soorlu filmmiliorniaraani immaluunniit assiliiniaraani taa ukkua aamma DSLR-it
ассиинг иссусеқарпут кисиаттастакунеқарсиннаа уани укуа сорлу сенсория нуисаанартуп мирлассат тас аппа матусартоқарпут илуани налииннаасум фул фрейм ассиливит акисунерусарпут линситаарам акисунгаатсиартарлутик кисианил APS-C акикиннерунгаатсиартарлутик Inui ras malugisin nasak passing isu saat kisah nama inui amal senap pat malugin nasak passing isu saat asidati. Terus angin nukumat imat tuta. Kisian ayung itu isu sakput sama mik APS zero tabro full frame. Terus nama kasati kisah sakput istak gua SD card gua asid film dia tu. Tessen ironi tapput. Tessen gani tess computer no sinna sapputit. Computer amaltena ikku ferab SD kortinut. SD kortereng ikkunil computer et bisi sinna odit kort laserim tessunga. Dama sille teonnang innappau no sellugit filmidiatit. Sos aina fiakom filmidionni arani sos ilorto usuok uku nommu apekkutaan sinna sapput. Tessuna professionnel i nogle år kort. Fire kort til sin nærværing, der var sammen. Der var det. Hun er der kunne sin nærvær på 94 megabit sekund i år. Der er fire kort sin nærvær. Kan sige, at i dag kort til dag med sig sådan rart, at du ser sig på kort til sådan fire kort sin nærvær. Kisah dari nasib makhluk hodie yang mertosyut di Eropa. Kisah ni ialah kota sakak kafasit yang sahro mika piti uku kortit. Tahu asli ini curi kekan negar tuin nawait sos makhluk takut jenrasin nampat film video TV suit uku raw film video sena sapat dam tanah kaltak pun SD kortin uku ama. Tässä imattoksen naput, filmiliossin naput, kisien am hartiskidon rassin nää saput. Tässä am instiiringi kuju esiinkin, ima instiiringi kannan voidaankin napukunengen ingään, niin täydä sitä saa onem, kun sen on ollut. Tau, unekolo osuasi. Camcordaim tää sappäin. Ukuam esiinkin tyn engissisin pikin rapput. Linssiä tekoisin naossa etäänottuun pelnrassin näinkin. Tässä camcordaan tämä saapaa, että kun imaattu nyt etonrannoon saapuun, imaattu kommentaariin nyt imaattuun niin fiansyyni, mutta se olisi koinnella tiiviä, kun tämä etukäy toisuun saapaa. Esiin nyt on engissyys rapaam. Esiin viipäisyä rapaa, se olisi Makua ilaku tarvitsee tila juhlikkun filmille taas sammattit, että se syrjää tämä tapput tämä tuon perattanne kuin SM naamattit. Tässä ei maattua aingoa, kisien mikä se on aikaisi. Uku sinneri, uku filmille juhlikkun tila linssi tai taas on rassin naapput. Tämä on sitten lytik. Tämä varu tässä linssapäsi on pisi se rassin naap, että se ingit sinne. Ikku sinnaa se upeta. Tau tes tama kaput taku asiribit. Kau nak kisahin naud? Nampu ilu aku cikis masih naik filmnya terang ni sendut. Una tutorial.